o phai achuk phaibaio, achugwi Tamo, tamo? Manwi khwnwi je tongmani abono je thumwi phallaio. Tamo, tamo man tong o bazar o? Migiting rok, mairum rok, hwnkhe pun bahan, tok bahan rok, aborok bebakno jotono mano. Eka tamo, tamo tong? Ang ba somoi kwrwi ba, o mairum kisa, hukni mairum, tei guria mairum, tei toktwi rok, desi toktwi rok ta, hwnkhe desi tok bwtwi bo phalo abo khai. Abo khe ang nijino kaham khai borok jahate hamya malingya tei kaham khai basi rohor ta. Abtwi khe rohor khai bui prai borokno customer no phaiwi khoj khai pai ta. O bazar ni bumung tamo hinwi narwkjakha? O bazar ni jaga ni simi kha. O bazar Tingtang Kami Bazar, Tingtang Chomini hinwi sata. Tei kubuni bazar hai hati o waisa rok kholopjago, obo ki hati o waisa rok kunu palaimani kholopjakma rok? Abtwi rok kwrwi kholopjakya. Bwswk rok phal, phalo nini? Abo kunu thik kwrwi, ang ba aino kisa misa aino somoi kati drop hwnwi achukma ba, kun somoyo 1800 rok, kun somoyo 2000, emonki kun somoyo khe 600 rokno phalwi dojjo khe ma tongkha. Obo ki ADC elaka rok wngkha? ADC area no kwlai omo. Khe khwna to kaisa Maharaja ni kokok khe tongmani kaisa sajani bagwi kholopjaknai kotor. Khwna chwng jotono jukti khlai laijak, kholop lainani no hwnwi. Khwna kebo dugan khulukya. Bo bahai uansukmung tong? Nono kholopmani thani nokni loss rok ba rang puisa rok sajani income khai rok, bo bahai khe uansukmung tong? Ani bagwi khai oro je chini oro Tingtangni je takhuk rok borok je dugan rok twi achuk baikha, ang belai no hamjakha ta. Borok modi khe mang tongthu, jemon tai ta komorthu o dugan rok tai ta komorthu, tai teibo kaham kaham khai cholinani swrwngthu. Ang belai khe hamjakha, hedik sedik chuak maikham nungwi tai tas rok thwnglai onek group tonglaimani sai chwng oro modi khe achukmani ang belai khe o Tingtang parani je borokno modi khe nongkhorma bagwi belai khe hamjaksukha. Nini sinimung? Ani sinimung khai Nagor Debbarma, Tingtang kamino. Hambai. Prai dao 5 mas running choli tongo ta. 5 mas running tongo. Nini nwng tamo tamo phaldi noro? Ang punjua, punjwk tai buma rok phal ta, banji rok. Bwswk rok phalman phalo? Ani rok khai to 400 rok, 500 rok, 600 rok thango ta. Obo ki sapta o waisa rok alka bazar hai bondo khaijak tong? Ehe, bondo khaijaknai system kwrwi mo, phungni 7ta theke horni 7ta jora rok mano ta. O bazar bo elaka kwlai? Mo ADC area kwlai. Kena to ADC area Tipra Motha ni kok ta kok ta kok ta hai support ta khai. Support to khaio. Chwng to bondo tongnai chwng khaya. Nini mung? Mongol Debbarma. Salo matro 5 kg se phalma nangkhai. O bazar ni bumung tamo narwkjak tei o bazar ni bumung? O bazar ni bumung le tabuk dagjak ko. O Tingtang bazar. Bo elakar kwlai? Tingtang. Tingtang. Lemusara. Lemusara Tingtang. Abo to, abo to kaisa ADC ari hinwi khopjago. Kheno to salsa bubagra ni bagwi, Tipra Motha ni saklaijak bondo kholopjak tongnai. Norokni bwkhak naharmung tamo tong? Tamo tong? Kheno bondo khaina bagwi jotono tongbai ta. O bondo no norok bwswk jotto support khai? Motamuti purano support khaio. Nini mung? Ani mung Diyam. Khulumma gana de. Ani mung Boijonti Debbarma. O jaga ni bumung khe? Lemuksara. Obo je bazar khlaijakmani kwtal, o bazar ni bumung tamo? Bazar ni bumung rok chwng khalaijakya, haino bazar kwtal, Tingtang bazar. Oro tamo phal no? Oro joto manwi no manthogo. Nwng khe tamo phal? Ang khum phalo. Ha? Pum phalo. Salbrum da phaljak? Daily phaljago. Daily phaljago. Bwswk rok phalna salo bahai? Dino 3000 rok. Hingke o khena to kaisa Tipra Motha ni bisingtwi dakhokjak boto hinwi. Khena khe boto mani nai da? Khena boto ma mani nai. Joto o bazar ni joto no boto ma mani nai? Joto mani nai bazar ni borok. Joto joto support khai boto no bo bahai ta? Boto do sapung ma khlai lai nai ta. Boto tongo. Tei o salsa boto ma khaima bai phaljakya 3000 rok ni dam ba rang kwrwi bari. Aboni bagwi nini kunu kha tamo? Kunu nangya, kunu wngya. Tamni bagwi support khaiya se, boto support khaiya. Boto do chwng je bui mani hwnkhe chwngbo abono ma mani nai. Chwng niji bektigoto wngwi chukya bole. Maharaja boto boto mangnai ta.